la Charité en 1870. Comme je m'inclinais pour vous baiser la main blanche, de la race aux nobles sinécures, main douce à qui la rose épargne ses piqûres, j'ai vu vos doigts teintés d'un étrange carmin. Est-ce un ardent reflet des rougeurs du matin, pensais-je? Ont-ils plongé dans les grenades mûres, dans le jus du muscat ou la pourpre des murs? Quelle tache ont flétri l'immaculé satin? Vous les avez soustraits vivement à ma bouche. Ah, caprice, ai-je dit, votre cœur s'effarouche du salut amical qu'il a permis 100 fois. Pardonnez-moi, ma sœur, cette méprise impie, mais j'ai reconnu vite des brins de charpie. Quel baptême héroïque avaient sacré vos doigts. Rémy Belot, 1577. Belot, nous envions l'âge épris des poètes, ou la Pléiade illustre aux 7 étoiles d'or, enseignant à la muse un renouveau d'essor, ouvrez le ciel de France à toutes ses conquêtes. Le fécond idéal quand tes rimes tu fêtes, exhumer à génie un antique trésor. La fable y rend aux yeux son merveilleux décor, et la Bible y révèle au cœur ses fleurs secrètes. Le feu de la croyance et la gaieté du jour, mêlés sans se combattre, animent tour à tour les poèmes d'alors où rien n'oppresse l'âme. Belot, tu fus heureux. Le doute, hélas, en nous, de tous les vieux autels fait vaciller la flamme, et nous cherchons dans l'ombre où poser les genoux. Alfred de Vigny. Tes lauriers ont verdi dans les frissons rivaux de ta loyale épée et de ta lyre altière, gentilhomme au front triste et libre, à la frontière des vieux âges sombres et des âges nouveaux. Tu jetais, d'un beau geste, au sillon des cerveaux, la semence où germa la moisson tout entière, et toute noble muse est encore héritière du souffle magnanime et part dans tes travaux. Ah, comme il sied, Vigny, de couronner ton ombre. Aujourd'hui que, brisant le joug galé du nombre, le ver fuit des sommets le jour et la hauteur. Fier de ton art, docile à ses règles sacrées, ô poète soldat, flétris ce déserteur, toi qui sais obéir, même alors que tu crées. À Jacques Richard. À l'heure où des revers sans nom sur le drapeau, de son aveuglement ont puni la patrie, pendant qu'elle râlait outragée et meurtrie, jeune homme, tu dormais déjà dans le tombeau. Et pendant qu'elle pleure encore le lambeau, arraché palpitant à sa terre chérie, tu dors, plus rien ne souffre en toi, plus rien ne crie. Ah, que ton sort brisé nous paraît noble et beau, car tu peux, toi, sans honte et trop vengé, sans haine, accepter le sommeil dans une paix sereine, défiant le mépris et le joug du plus fort. Ne te réveille pas, fais l'enviable rêve, que ton premier amour te berce dans la mort, et qu'un autel au droit sur ton marbre s'élève.
la Marceline des bords de Valmore. Au pied du vert laurier, la muse un jour pleurait. Ah, que ma gloire est loin de sa candide aurore. Quand sur le luth nouveau le cœur novice encore cherchait l'écho naïf de son tourment secret. Qui donc les lui rendra, les accords sans après, les cris jumeaux des siens dans la fibre sonore. Comme un appel sacré, Marceline Valmore, tu l'as senti dans l'ombre, exhaler ce regret. Tel un saule épuisé, relique d'un autre âge, que remue et soudain ranime un vent d'orage. Le grand luth soupira, tout entier, palpitant. Ce long soupir mouillé d'une larme qui tremble, ma sœur, c'était ton âme, où l'âme humaine entend vers l'infini gémir tous ses amours ensemble. Oman d'Albert Glatigny. Si quelqu'un de tes fils, parjure ingrat du beau, muse consolatrice, osant toi méconnaître la vertu d'essuyer les pleurs que tu fais naître, prends à témoin celui qui dort dans ce tombeau. Comme un soldat fidèle au loques du drapeau, héros incorruptible au panache de reître, laissant la fuite aux lâches et l'or impur aux traîtres, suis le chiffon sacré jusqu'au dernier lambeau. Celui-là n'aspirait qu'au laurier que tu tresses. Ses blessures ont eu pour baume tes caresses, et sous ta discipline il est mort s'employer. Du plus amoureux culte, il a donné l'exemple, en préférant pour seul et suprême oreiller le blanc pavé, si rare et si pur, de ton temple. À Théodore de Banville. L'archer vaillant n'est plus, il est mort la main pleine, des traits d'or qu'il puisait dans le divin carquois, de ses dards légers au sifflement narquois, dont le gracieux vol raille d'en haut la plaine. Au vent sacré du pinde, alonguis ton haleine, pinson de nos alliés, fais sangloter ta voix. Il ne bat plus, ce cœur où le sang d'un Gaulois avait rajeuni l'âme antique d'un Hélène. Villon ressuscité avec Pindare en lui, qui le rendra lui-même à la France aujourd'hui, que l'autre en même temps l'égale et lui ressemble. Sa verve généreuse et son amour du beau, il ne les a légués à nul poète ensemble, et ce couple en chanteur l'accompagne au tombeau. Le comte de Lille, devant son monument. La forme de trahi, poète qui l'aimait, au tombeau, le pli fier de ta haute ironie, a déserté ta bouche où trônait l'harmonie. Ta bouche au verbe d'or sans lèvres désormais. Nu, terrassé, ton front renonce au pur sommet, libre séjour du vrai que la terre dénie, repliant sur ton cœur l'aile de ton génie, ô fils de Prométhée, enfin tu te soumets. Il est brisé, le dard de ta claire prunelle. La brusque invasion de la nuit éternelle n'a que trop satisfait ce cœur mystérieux. Mais pour la seule vie heureuse, sûre et pleine, la gloire te ranime. Elle rouvre tes yeux, et tes vers ont sonné dans son immense haleine.
à Jean Écart sur son poème Mi Ténore. Tu nous as rapporté de ton pays natal ce qui nous manque ici, l'air, le jour et la flamme. Ton poème réchauffe et colore notre âme comme un reflet brûlant d'azur oriental. Tu nous montres, à nous qui la connaissons mal, ta Méditerranée où la vague se pâme, sous un ciel triomphant dont la splendeur proclame, avec des clairons d'or, les droits de l'idéal. Disciple harmonieux de l'antique cigale, je ne saurais te rendre aucune joie égale à la sereine ivresse où m'ont plongé tes vers. N'en fais que de pareil, on n'en fait jamais d'autres. Plein et n'imite pas la tristesse des nôtres, où ne se sont mirés ni les cieux, ni les mers. À la Grèce. Tes chefs-d'œuvre ont transformé nos cœurs, nos yeux, nos fronts. Les échos de ta voix, nos écoles sont pleines. Nos arts sont tous, Horace illustre des Hélènes, de ton pur idéal héritier ou larron. L'air libre des hauteurs, l'air que nous aspirons. Tes poètes l'ont fait de leur noble haleine. Tes héros ont sauvé l'Europe dans tes plaines. Ils ont chassé la Perse à grands coups d'aviron. Tu restes à jamais la nourrice sacrée de tous les peuples fiers dont l'âme chante et crée, et dont le bras ne serre que le droit et l'honneur. Et tes derniers enfants, tais-toi digne encore, sous un sceptre béni renaissant au bonheur, rajeunissent l'éclat du nom qui les décore. Préface d'un album destiné à une vente de charité. Que le pauvre est à plaindre, il n'a pas le loisir, pour conquérir le vrai, pour caresser le rêve. Esclave d'un labeur rude, obscur et sans trêve, gagner son humble vie et son plus haut désir. Vous dont la fantaisie est libre et peut choisir, comme l'abeille extrait le meilleur de la sève, vous dont l'âme, en créant, se délecte et s'élève, la tâche pour vous seul est un divin plaisir. Et, dans ce beau rucher, l'aumône que vous faites de votre miel, penseurs, artistes et poètes, d'autres se dévoueront à la changer en pain. Cela apporte le ciel dans la mansarde noire, la misère sourit et leur baise la main, baiser sacré, plus sûr que celui de la gloire. Ô jeunes, nous vous absolvons, nous les poètes fous, de préférer alors les lèvres satinées, de ne point sans révolte aux vagues destinées, sacrifier la fleur d'un présent sûr et doux. La vie a des saisons, chaque saison ses goûts. Le partage étouffait des rapides années. Il les faut accueillir comme elles sont données, aux vieillards pour prévoir et pour sentir, à vous. Combien, devenus vieux, maudissent leur détresse, comme ils ont dédaigné le rire et la caresse. Le passé n'a pour eux nul consolant retour. Heureux qui sut aimer, il en garde une joie, printanière senteur du linceul des beaux jours, les échos ciel de mai, la rose morte envoie.
le château de Vaux, à Madame la baronne Marochetti. Que les temps sont changés. Autrefois, ce manoir fut d'Olivier le Daim le sinistre repère. L'âme de Louis XI et de son vil compère y hante un souterrain louche, insondable et noir. Le château dans les bois semble à présent s'asseoir, comme un aimable aïeul qui s'ingénie à plaire. Le pourpre du couchant teint son front séculaire, et son verger fleuri n'est qu'un vaste encensoir. Plus de sanglots, sinon la rumeur cristalline du fleuve que frissonne au pied de la colline. Plus de soupirs que ceux du vent dans les halliers. Des nonnes à ses tours que le lierre en guirlande ont appris la douceur des toits hospitaliers. Et la porte aujourd'hui s'ouvre aux arts toutes grandes. À Sa Majesté Oscar II, roi de Suède et de Norvège, à l'occasion du prix Nobel. La poésie est sainte, elle est dépositaire des vœux où l'homme rêve à sa plus haute fin. Elle fraye en son vol un sublime chemin, au grand soupir poussé vers le ciel par la terre. Ou si l'exemple est-il auguste et salutaire, d'un roi qui sait répondre à ce tourment divin, et l'épée au côté, mais la lyre à la main, fonde sur l'idéal la paix que rien n'altère. Quand, jaloux d'inciter les âmes à l'essor, magnanime, un savant légat des palmes d'or, au vainqueur de la nuit, au dompteur de la haine. Sire, vous auriez pu revendiquer vos droits pour votre beau souci d'élever la vie humaine à la gloire d'un prix dans un concours de rois. À Vasco de Gama, pour le 4e centenaire de sa découverte, 1498. Le croissant formidable envahissait les eaux qui reliaient l'Europe à l'officine antique, au sol fumant de l'Inde, avant que l'Atlantique en ait ouvert la route aux plus hardis vaisseaux. Ces chasseurs de la mer y lançaient leurs réseaux, captant l'île, cernant le cap, fouillant la crique. Mais nul n'avait ravi sa ceinture à l'Afrique, barrière énorme, longue à lasser les oiseaux. Enfin ta caravelle en osa l'aventure, l'onde a rongé la nef, mais le sillage dure. Ta gloire aussi, le temps vient de la rajeunir. Ton fier pays nous doit sa première oriflamme. La France, outre l'honneur, a donc le droit d'unir son salut à la voix du peuple qui t'acclame. Victor Hugo. Il est tendre et robuste, on dirait un grand arbre, plein de vent et de foudre et plein de nids joyeux, qui puise également dans l'argile et le marbre la force qui l'anime et qui le porte aux cieux. Une sève précoce averdit sa couronne, le soleil d'Orient féconda son été. Il secoua longtemps son riche et sombre automne, son hiver qui contemple instruit l'humanité.
à André Chénier. D'un rameau que je cueille au vieux laurier d'Homère, je viens, dans les échos glorieux de ta voix, Chénier, baiser ton front que sacrèrent deux fois l'aube de la justice et le ciel de ta mère. À cette Grèce où rien n'a germé d'éphémère, à son lait héroïque et suave tu dois, ton verbe fier et pur, fait d'audace et de choix, flot d'une source exquise où bourreausse la mer. Ton âme n'a connu qu'un matin sa prison, ses amours ont trouvé leur nid et leur saison. C'est la jeune captive à son foyer rendu. Et, quand rougit la faux qui t'a décapité, soudain celle du temps rayonna, suspendue, sur la fleur de tes vers pour une éternité. À un jeune poète bohère, mort en défendant sa patrie. Je te salue, enfant qui rêvait et chantait. Je baise comme un seuil d'auguste sanctuaire. L'humble faux sous ton cœur partage le suaire du droit enseveli sans qu'il meure jamais. Dans l'ombre sépulcrale, asile au mur épais, ne pleure pas l'azur souillé du jour solaire. Ta couche fait envie aux vaincus qui l'éclairent. Ils survivent debout sans recouvrer la paix. Lève-toi, bas de l'aile, âme héroïque, vole et cherche à la clarté de ta blanche auréole le trône où la justice oublieuse s'endort. Que, réveillée au cri du sang versé pour elle arrache leur proie au cerf du plus fort et dresse devant Dieu sa balance éternelle. Pour la fête du travail au musée social. 3 mai 1896. L'homme au bout de ce siècle a-t-il rempli sa tâche? Qu'a-t-il fait des trésors qu'il avait hérités? Il a sans cesse accru celui des vérités et libéré le bras par l'outil sans relâche. Et combien d'éléments, jadis ses ennemis, ont-ils qu'objet d'effroi pour l'ignorance lâche? Il a pour son service affronté et soumis. Désormais, toute force est son humble ouvrière. Colosse formidable, insoucieux du vent, le vaisseau glisse au gré d'un souffle plus savant. La roue impétueuse abat toute barrière. Sur l'heure, un fil au loin transmet le signe écrit. Prête à la parole une immense carrière, et la voix va survivre aux morts, sœur de l'esprit. Mainte richesse, hier inconnue et murée, des roches qu'on foudroie émerger lui au jour. Main désert s'apprivoise et se dort au labour, et des plus longs trajets si brèves est la durée. Si nombreux, si chargés se pressent les convois, qu'aujourd'hui la famine est partout conjurée. La peste enfin recule, implacable autrefois. Que demande-t-il donc aux nobles races humaines pour fonder ton bonheur sur le globe asservi, pour que, par mélangeant secondé à l'envie, d'un pôle à l'autre en paix ta force s'y promène. Et pour que ton génie, affranchi du besoin, après t'avoir sacré ici-bas souveraine, te rêve au ciel un trône et s'y cherche un témoin. Il te reste, ô dompteuse, à te dompter toi-même, à vaincre l'injustice et la discorde en toi, à connaître, ô savante, hélas, ta propre loi. Or, c'est pour éclairer cet antique problème, en sonder de sang-froid toute la profondeur, te faire dignement porter ton diadème et t'enseigner un sort conforme à ta grandeur. C'est pour interroger tous les peuples du monde, offrir en un faisceau les rayons égarés, des flambeaux par l'espace et le temps séparés, et fournir l'étude d'un jour qui la féconde.
C'est pour sauver l'enfant, le pauvre de la nuit, l'oisif du sourd orage où sa sentence gronde, le gueux du crimoulard avare et froid l'induit. C'est pour forcer la haine et déposer les armes dans une arène calme où le vrai seul combat, où, ne daignant briller que de son propre éclat, il fuit l'ardent forum au stérile vacarme. Montrer à tous la source et les canaux des biens, avec droiture acquis, possédés sans alarme, gage et prix des vertus qui font les citoyens. C'est pour tous ces bienfaits qu'en cette large enceinte s'unissent, par la même ambition mêlée, les chercheurs à la fois patients et zélés, contre les violents, ligues robustes et saintes. Ils savent que les grands, les seuls législateurs, ce sont les rapports vrais des choses, et sans feinte, sans trouble, ils font parler ces rois sur les hauteurs. Ils ne descendent pas sur la place publique où les rumeurs du nombre étouffent le conseil. Ils attirent vers eux, plus proches du soleil, au sommet d'où par l'œil tout s'enchaîne et s'explique, d'où les taches de sang ne se discernent plus. Ils font monter l'élite austère et pacifique, où le peuple à son tour puisera ses élus. Reconnaissance, honneur à la main généreuse, qui, pour fonder cette œuvre, en assurer l'essor, détournant du chemin vulgaire un fleuve d'or, on comble le fossé que la fortune creuse entre les hommes nés sous des astres divers et donne à la patrie, avec l'art d'être heureuse, un exemple d'amour qui serve à l'univers. Toute la France. Entourons ce drapeau, mes sœurs, dressons nos âmes, avec cet héritier d'illustres oriflammes, que, pour le suivre au ciel et pour l'y déployer, le siècle qui descend lègue au siècle qui monte, ainsi qu'au nouvel an se rassemble et se compte une antique famille autour de son foyer. Et comme au nouvel an s'évoquent les naissances, et se pleurent tout bas les trop longues absences, comme s'épand des cœurs tout l'amour amassé, aujourd'hui par la gloire et par l'épreuve unie, célébrons le concert de vos divers génies, fondus 1500 ans au creuset du passé. Depuis l'âge où vos fils sur ma docte colline accouraient, d'Abélard qui étend la discipline, combien chez moi l'école a mélangé les mœurs. Et sur mes bancs nombreux, dans mes célèbres chairs, parmi tant de passants, combien de lampadaires dilatent mes flambeaux sans cesse et crudelle heure. De ces vieilles cités, je ne suis pas la seule, dont soit fière la France, et n'en suis pas l'aïeul, de cette immense ruche où toutes nous brillons. Ah, si c'est moi la plus radieuse alvéole, c'est vous dont le tribut m'a fait mon auréole, c'est à vous que j'en cueille amplement les rayons. Des plus beaux de vos fruits, je reçois les prémices. Vos fleurs ouvrent pour moi leur plus large calice. Et dans l'œuvre de l'homme, il n'est pas de joyau dont l'art de vos enfants ne morne la première. Ma pensée à la leur emprunte la lumière. Je ne suis rien enfin que par vos dons royaux. Mes sœurs, cette opulente et séculaire offrande, se peut-il qu'en un jour mon accueil vous la rende? Non, mon cœur sent ma voix et sa dette faillir. La gratitude à flot m'envahit et m'oppresse. Puisse du moins mon lustre, orgueil de ma tendresse, aux yeux de l'univers sur vos fronts rejaillir. Afin que l'univers, mon hôte, salue à nos féconds liens, j'ai dans mes palais côte à côte rangé vos chefs-d'œuvre et les miens. Dès longtemps vos annales même avaient marié nos destins. Je puis unir à vos emblèmes ma nef domptant les flots mutins. Sans trouble malgré leur furie, je prête un sourire enchanteur au visage de la patrie qui m'a confié sa grandeur. Pour elle, debout sur la une, ma vigie explore les eaux, pour porter aussi sa fortune, menant de front nos deux vaisseaux. Que rien jamais ne les sépare,
rien ne sera allé couler bas, quand notre force est à la barre et notre prudence au compas. Ici, devant les merveilles, aux œuvres d'un Dieu pareil, que par ses bras et ses veilles fait surgir le genre humain. Oh, mes sœurs, quel rêve de sublime et douce trêve, comme une aube en nous se lève, paradis réel demain. Si, sevrés de sang, de larmes, allégés du poids des armes, les peuples, libres d'alarme, marchaient la main dans la main. Dans la cité tutélaire, qui le nourrit et l'éclaire, si chacun sentait sa mère et l'embrassait à son tour, s'il savait se reconnaître dans les soupirs qu'il pénètre, n'ayant plus qu'à laisser naître la justice de l'amour. Ce beau rêve la tourmente, que dans sa poitrine ardente, la France le couve et tente de le faire éclore au jour. Ce beau rêve la tourmente, que dans sa poitrine ardente, la France le couve et tente de le faire éclore au jour. La nymphe des bois de Versailles. Je dormais dans ces bois où, depuis 25 ans, ni le bruit des combats, ni la rumeur des camps ne troublait plus l'asile ombreux de mon long rêve. À peine un cri d'enfant, un branle de berceau, un froissement de feuilles à l'essor d'un oiseau coupait le labeur grave et muet de la sève. Je dormais, quand soudain je sentis frémir l'air, et près de mon côté le sol antique et cher tressaillir et vers moi palpiter le bocage. Frissonnant à mon tour, j'eus un éclair d'effroi, mais le buisson s'ouvrit et l'ombre du grand roi m'apparut souriante et me tint ce langage. Nymphe immortelle, écoute et viens à mon secours. Un couple impérial, espoir des nouveaux jours, veut visiter ma gloire embaumée à Versailles. Je ne suis plus qu'un spectre, un voile éteint ma voix. Que la tienne, sonore et suave à la fois, en soit le vif écho dans ces nobles murailles. Mes hôtes sont les tiens, prends ma place auprès d'eux, traduis pour leur couronne et leur race mes vœux. De mon règne en exemple, offre-leur ce qui dure. Apprends-leur à quel peuple ils ont tendu la main, et quel génie ici, plus que moi souverain, plus que moi conquérant, a vaincu la nature. Comment, à mon appel, tous les arts en ces lieux voient en l'idéal un temple harmonieux. D'un rendez-vous de chasse, abri sombre et sauvage, ont su faire, au prodige, un rendez-vous sacré, pour deux peuples unis fièrement, de plein gré, par l'attrait mutuel d'un beau nœud sans servage. L'épouse Auguste est là, va lui dire en mon nom, que les grâces lui font leur cour à Trianon, comme à leur jeune sœur que le bandeau fait grande, le fils des Romanov m'apporte ses cellules. Au seuil du palais vaste où je ne brille plus, il sied que dans tes yeux mon soleil les lui rende. Ah, depuis que l'atome a refroidi mes os, j'ai longtemps médité sur l'emploi des héros. Mais n'importune pas de ma science amère, un prince que son sang nous convie à fêter. Pour bien faire, il n'a pas de maître à souhaiter. J'ai déjà reconnu son modèle en son père. La sagesse léguée a pris racine en lui, et la fleur en est douce à cueillir aujourd'hui. Nymphe, reçois-la donc, de mon lustre vêtu. Sois tendre à sa compagne, au front de leur enfant, pose, au nom de la France, un baiser triomphant, pour que la foi jurée au cœur se perpétue. L'Institut de France. Dès
Déjà, l'Institut compte un siècle, la durée, au plus vieux des vivants ici-bas mesurés. L'âme s'entend au plus reste fidèle au corps. Ainsi, les fondateurs de l'œuvre séculaire n'ont vu que le lever du grand jour qui l'éclaire. L'hommage à ce qui dure est un hommage aux morts. Salut donc, gloire à vous, nos aïeux de l'an 4, législateurs qui, las de briser et d'abattre, osaient en plein tumulte exalter les penseurs, les maîtres dans les arts qui farouchent la guerre, imposer cet illétoire respect du vulgaire, et rendre un surasile aux 9 divines sœurs. Hein, vous aviez compris que les seules victoires, exemptes de retour, de deuil expiatoire, les assauts à la nuit s'épuiseraient bientôt, si des esprits, sauveurs du savoir et du rêve, pour le vrai, pour le beau ne combattaient sans trêve, loin des bruits du forum et loin des camps, plus haut. À leur culte divers ouvrant un même temple, depuis 100 ans la France offre au monde par exemple, chez ses zélés chercheurs, le concert fraternel, des seuls travaux humains dont le triomphe assure à notre insigne espèce un rôle à sa mesure, et force n'est finie d'exaucer notre appel. Les uns se sont voués à scruter la nature, ils arrachent au fait qui meurt sa loi qui dure. L'œil de l'homme est en eux l'impérieux miroir, des soleils monstrueux que nul vivant n'anime, et des fervents de vie au foyer si minime qu'il fallut un pasteur pour les apercevoir. Ces pionniers font luire au-dessus de la foule, dont l'aveugle labeur se répète et s'écoule, la science unissant l'éternel au nouveau. Contre une égalité dont le joug répétisse, d'autres font prévaloir librement la justice, qui tient une balance et non pas un niveau. Leur regard, non moins sûr et plus hardi, réclame tout l'intime univers, tout ce qu'on nomme l'âme, et l'obstiné secret du terrestre bonheur. Sous l'éclat des soleils, éblouissant mirage, ils cherchent l'être, auteur et fin de ses ouvrages, le grand semeur des cieux et leur grand moissonneur. D'autres ont affronté la tâche aventureuse d'explorer le tombeau que sans relâche creuse, au siècle entassé leur fossoyeur, l'oubli, déplier leur histoire écrite sur les pierres, d'ouvrir patiemment les lèvres, les paupières et l'antique linceul du monde enseveli. D'autres, les plus aimés, car c'est une caresse que de nos sens au cœur leur œuvre enchanteresse, montre que l'art français de la nature épris en reçoit des leçons constamment rajeunies, sans déserter le choix des rares harmonies qui font du beau pour l'âme une forme sans prix. Fiers d'un premier servage au plus noble modèle, ils en sont demeurés les affranchis fidèles. L'art novice et hardi, mais ce jeune étalon, c'est moins en liberté qu'il achève sa grâce que sous un fort dompteur qui d'abord la ramasse pour le mieux enlever au signal du talon. D'autres guettent l'essor des humbles cœurs dans l'ombre, charité sauvant l'espérance qui sombre, les belles actions sans éclat pour les yeux. Ils poursuivent le beau jusqu'à sa source même, dans la vie atteignant sa dignité suprême, dans le mieux aspirant l'infiniment mieux. Ô France, ils ont, ceux-là, pour mission première, d'allier, confondus dans la même lumière, les noms les plus fameux, les plus saints, les plus chers. Leur compagnie illustre la garde sacrée de tes gloires qui sont tes droits à la durée, tes titres au respect plus grands que tes revers. Ils sont gardiens aussi de ta langue immortelle, ils en ont la prudente et flexible tutelle. Ton passé d'âge en âge est fermente et mûri, mais ils ne souffrent pas que le caprice altère ce dépôt qui détient ta verve héréditaire, où la vertu des mots fait scintiller l'esprit. Cette langue est loyale et l'univers l'honore. Sans rival naguère, elle illumine encore les débats solennels entre les nations. Son cristal transparent fait les pactes honnêtes. Elle a du jour vainqueur propagé les conquêtes. Tout pensée qu'on y verse est vêtu de rayons. C'est ainsi que toute œuvre excellemment humaine, par où l'âme décore ou grandit son domaine, toute œuvre auguste, ayant sur l'avenir des droits,
trouve en ses créateurs des maîtres et des juges. Chez eux, contre l'oubli, le meilleur des refuges. Une cité sans roi, qui s'ouvre aux fils des rois. Généreuse cité, pour soi seul économe, il prodigue un or qu'on recherche et renomme, plus utile aux lauriers déjà mûrs ou naissants. Des deniers de la gloire, ils n'ont que la gérance. Les palais qu'on leur lègue enrichissent la France. C'est dans leur cœur le sien, qui bat reconnaissant. Tout penseur leur est proche en dépit de l'espace. L'étranger que nul autre en éclat ne surpasse, dans leurs travaux par eux est élu leur second. Car sa race et la leur sont en vain différentes. Un même aux soucis fait les âmes parentes, et le même idéal sacre leur nœud fécond. Pourtant ils ont, Français, la patrie à défendre. Ils l'aiment, eux aussi, d'un amour mâle et tendre. S'ils ont dû poser l'arme en prenant le flambeau, remettre au jeune bras l'honneur de sa frontière, ils réclament le droit de déployer entière l'aile de son génie autour de son drapeau. Ce libre et fier génie, ennemi des ténèbres, a pour symbole chez les trois couleurs célèbres, dont l'histoire a scellé l'union pour jamais. Surtout les deux couleurs voisines de la hampe, où l'inspiration s'épure et se retrempe, les sublimes couleurs du ciel et de la paix. Honneur et patrie. Monsieur, ce n'est pas sans péril qu'on sert la poésie, par une téméraire et noble fantaisie, dont la faveur m'exalte et m'accable à la fois. Ma voix, pour saluer tant de lauriers choisis, se trouble devant eux comme une jeune voix. Car, s'il est naturel qu'un pindare s'engage, célébrer l'honneur dans le plus haut langage, la muse ne l'apprend qu'aux lèvres de son choix. Pourtant l'inspiratrice est proche. Sa clémence m'appelle vers la scène où brille l'œuvre immense, créée depuis 10 ans par le génie humain, dont la moisson d'éclairs sans cesse recommence. Émerveillé, mes yeux mesurent le chemin, qu'il s'effrayait de l'ombre antique à la lumière, disputant pas à pas chaque étape à l'ornière, déjà vainqueur du poids, maître du vol demain. Je songe aux anciens jours, quand l'homme sur la terre heurtait de toutes parts sa pensée au mystère, au refus son désir et son essor au mur, explorateur sans guide, inventeur solitaire. Quand il s'évertuait, les doigts gourds, l'œil peu sûr, à des essais de hache et des ébauches d'urnes, frère à peine évadé du peuple taciturne qui rôde, le front bas, sans voir jamais l'azur. Le troupeau suit, plus tard, la tribu vagabonde, le fer creuse le chêne et la barque fend l'onde. Le premier hôtel fume et, fille du sillon, la cité juste clos, fleur suprême d'un monde. Alors naît du loisir l'art, divin papillon, qui se pose, contemple et refait la corolle. L'écriture corrige et sacre la parole. Sur le sphinx, la science a dardé son rayon. C'est le repos des mains, salaire des mains mêmes, qui, livrant l'âme en proie aux éternels problèmes, élargit son regard et lui ravit la paix. Les fronts les plus hardis sont tous revenus blêmes du ténébreux désert qui ne répond jamais. L'infini n'est pour eux qu'un insondable abîme, mais pour la foi candide il s'éclaire, il s'anime, et parle au cœur ouvert qui hante les sommets. Voilà comment a grandi dans l'humanité fruste le souffle conquérant du vrai, du beau, du juste. Héroïque soupir, sublime promoteur qui, de la brute infime à ses traces augustes, a d'âge en âge accru la distance en hauteur. Il unit la terrestre à la céleste échelle. Or cette ascension laborieuse est celle dont vous portez l'insigne étoilé sur le cœur. Ainsi l'artiste rêve une beauté cousine de la beauté des yeux, mais calme et que devine
Son regard voilé d'ombre où flottent des réveils. Sa main cherche le Dieu dont son âme est voisine. L'horizon du savant et le sien sont pareils. Une pomme qui tombe, un caillou qui s'irise, provoque le génie et la terre surprise. Ce sont tous les espoirs, sœurs de tous les soleils. Les Ahus ont livré main combat, dont la somme, dignité de l'espèce, est un legs dans chaque homme. Héritier du triomphe, il en répond aux morts. Et ce dépôt sacré, c'est l'honneur qu'on le nomme. Mais elle est vaincue, souvent l'âge au plus fort. La noblesse du but par l'honneur seul compte. Seule la volonté fait la gloire ou la honte. Et le vainqueur n'est grand qu'à l'abri du remords. Hier, vous l'avez dit, père et capitaine, aux enfants emportés vers les plages lointaines, pour venger l'Occident d'un affront criminel. Français, chantez en mer l'arme errante d'Athènes, ennoblir la patrie est l'œuvre essentielle. Tous les drapeaux encore ensanglantent leur soie, hélas, mais des couleurs que le vôtre déploie, la plus proche du cœur est la couleur du ciel. S'ils répugnent au canon de rêver, bouche close, leur grondement s'éloigne et prolonge ses pauses. Au chant d'un autre Orphée, ils se tairont plus tard. La lyre aura servi la plus sainte des causes. Mais pour durer, la France a besoin de remparts. On n'improvise pas la paix universelle. Il faut bien que nos fils sachent vivre sans elle et mourir en baisant le bleu de l'étendard. L'azur ne serait pas une si chère amorce si l'éclat de la face et la fierté du torse dans l'homme ne couvrait qu'un vœu de carnassier. Qu'il ne vende pas sa couronne à la force. À l'appel du zénith, son flambeau dans l'osier fait plus de chemin vers le but de la vie, en ouvrant l'espoir, la carrière infinie, que n'en fait la vapeur en rampant sur l'acier. Non, certes, que Vulcain ne soit Dieu, qu'il ne faille admirer dans l'outil le songe qui travaille, bénir le front mouillé comme le front pensif. Mais quand avec les flots a cessé la bataille, malheur à l'équipage ivre et gaiement oisif, dont l'abondance endort la vertu vigilante, car sur le lit moelleux de la houle indolente, le navire peut-être effleure le récif. Veillons, car de son maître son tour la maîtresse, la matière se venge, obscurément traîtresse, du joug qu'elle subit sur l'imprudent dompteur, elle l'enchaîne au sens qu'elle excite et caresse. Mais vous l'empêcherez d'avilir le bonheur, vous ne le soumettrez qu'au généreux caprice de l'esprit à la fois serve et libératrice, marchepied de l'autel où s'adresse l'honneur. Salut à vous, expert dans ces fières doctrines, gardien du feu sacré nourri dans les poitrines, pour l'effort magnanime et pour l'amour féal, à vous qui, protégeant toutes les soifs divines, tenez pure toujours leur coupe de cristal. À vous d'abord, passant que ce palais accueille, la France, en vous offrant le laurier qu'elle effeuille, propose à l'univers par vous son idéal.